Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin avelin salam kahin bol kit e. Kasei khel lou ahile, tuchung kahung hi Tangkhul a dinga kum 20 jou lam te thu hi dingin katahsan e. 1995 ham 96 ham kahe hi. Gal jou thei uva hin. Chulai chun khatvei mi kimang uvin. Thangkan Thanglun pa jong kakimangin. Chomkhat jou hin Saikul langa hin kahung behseh tapon. Hung nathei jong nahi behseh te hih uvin. Nakisuh te hih uvin. Ahinla kidang tah in tuchung hin May lha lama ikitim uva ahile, kei kadam lou jeh le lockdown ipi ipi ho jeh in kahung thei tahin. Tuchung hin nasatah in kadammo in, kakiphat lamin. Nalunggel u, nakinepnau kasubulhit jou nade o ti hi nasatah a kakiphat lamna ahin. Nidang lai hile kakiphat lam lou ding ahin, tahsa hatmona khat kanei jeh in kakiphat lamin. Hijongle Pathen chu hat ahi. Kei hatmo jeh in Pathen boi ponte tia chu kahung jeng ahin. Sopi Paomunsem, keini jong tuchung laiya kakimutona lhon hi ani veina ahin, khatvei Jiribam lam a kahung kihon khom kha lhon in. Akimangcha khom chu hilou. Ka gari a kahung tou khom lhon in, tuchung hi ani veina ahin. Hilai mun a ikimang khom thei diu hi. Langkhong jong masanga kamuna sangin nasatah in ana khangtou tauvin. Khantou kati hi tahsa lam katina ahi. Lhagao lam kaseina ahipon. Khantou jouse hi kipapi ding ahipon. Adihlou vang kikhangtou thei. Hichun tuchung hi pate camp hi kit nalai set ahi. Pate akiti kalse chu hahsa ahi ti chu hetsa. Nungah gollhang camp iti le jong ithanom jep ahi. Ahi chu ikimupi ding ho chu amel jong hoi. Chapa inei jeh a jong chu imou ding themkhat khat ivetna imit kitol le le. Thanop um dom ahi. Pate kiti chu thilha toh kimuto toh thakhat. Saki hon min lou kine le pate toh kiloikhom kichu kibang chet ahi. Sa min lou hoi ne le ihana ahi. Ineh khel kit le kikho kit ahi. Hichun lunglal chu aum tange jin. Ahinla, vannoi leiset umdan hin mi tamtah hi alungdonsah e. Covid-19 hi alim kimu thei le ken, phatecha vohchal tu nga a thapi a kipa thu kasei got e. Ajeh chu Covid ahung um phat in, ningkum a pat hin Pathen thu a mi themcha khat ahung kihong pan e. Eimite hi ipi kisei sei vang a ilung adon tokah a, ilung kihong lou e. Konkhat deh deh vang chu alaicha te jong le Hare Ram, Hare Krishna ti jong um kit nalai se. Tuchunga ithupi ding hi Pathen toh kicham un ti thu hi neihin doh dungjui uvin kadei lhen ahi. Ahi chu inom u kavetna, haosa ho kavetna, political leader ho kavetna, hou lamkai geiya, keiho geiya kakivetna hi aboi khat ipi ham itile, 2020 le 21 kikah a, kalungthim a nasatah a kalungsuna chu thil khat aum in ahi. Pathen in na atong poi vang kiti le kijouvin tin, Pathen hi eimo vet thovin kilang kasan e. Ipi jeh ham itile, Pathen hou itam uvin, Pathen in ahung houpi um talou ahi. Chi kho ahi. Nungah khat chu gollhang in ahou nom, ama nungah nun ahou lou ahile, ilai nai. Kei jong kana tosa. Ein kihou nom jing, ama atha nom lou. Hello, iti a inung ngat. Hitabang chun kalungmit a hin alang in ahi. Ahinla Pathen kathangvah dan chu, mobile a hin mi tamten taona ahin ngaicha ji. Mobile through a kataona Pathen hi aum thim poi ti kahetna khat chu. Tumasang jep jong chun Haflong a mi ni athi ding mong mong a kisei kigel ham, mobile a taona kineipi in. ICU a sot tah um ding chu ni li kah in damsel in hung kingle in. Konkhat doi a kibol, khulai langin asuboi, mobile a kiche thei talou ahi jeh, mobile a taona kineipi in, Pathen in kidang tah in na atong in, hitabang damna nei jong tampi experience akinei. Testimony ahin sei jiuvin Pathen kathangvah in. Pathen hi um ahi. Aum lou hile vang chu inop nop a um thei ahi. Pathen hi um ahi jeh in, nadei dei nanop nop a um thei lou nei. Ithunei lou dan u hi kagel a ahile, imacha ihilou dan ho hi kavet a ahile, eiho ka ineipi nasei in kakichen jou lou ahi. Kanung a pat a tuni chan gei hin kalunggel bangin Pathen in imacha kalunggel khatcha aguilhunsah poi ti. Ken, Hallelujah, Pathen kathangvah e, nalunggel guilhung le ikichen lou de. Na. Aman asei, nang sanga hoi jo jo, hao jong hao jo, smart jong smart jo. Mi nal tahtah nung eina hel in, ji neilou dinga um pa chu. Iti dan a nang dinga kanop lhah ham, kalung adong e. Ken jong nang seh seh lungdong nai poi, kei jong kalung adong. Chulai tah a chu kalah nom chu thil dang ahipon. Leiset hi mihem thuneina, mihem thuchena ahipoi. Tun kinem hi. In kasadoh tai. Ka in chen hung kidohdoh tai, tin lang heli le hi. Nagel toh nabah lou ding. Thitah kaseipeh nahi chu. Nagel toh nabah lou ding. Kei jong tukum a pat in kahung hatmo. Thu le lou a hita hatmo ding ahi kakigel lou. Katoh a nap kan tha a chu katha bei jeng. Chulai tah a hin kageldoh khat chu, mihem hi imacha kihipoi ti chu kageldoh. Tuchung camp a Pathen hin ngaicha thei mi kiti chu mi vangpha. Inam uva kalainatna hi Pathen hi ima ding hung kitapouve tulai. Saikule le adeh deh vang hi na Pathen u hi, Pathen hitalou hi Shankar ahi. Shankar kiti chu kani Pathen, gancha Pathen. Na Pakai pau min jong themkhat nahet doh mo ngai. Ibola ma nei kou kho kho ham, isoi sei da kahung ahi. Leiset a Pathen tam ahi. Ahile tua i Bible a kisei Pathen nei kho vang hi tahbeh a sei dinga koimacha in gam lou ahi. Chapa gam lou ahi. Lhasam lou ahi. Ka insung uva amimo pen kahi kei. Lekha themlou pen kahi. Ka insung uva mel a jong ahoimo pen kahi ta, ka kihoi vang. Kon khat noi pu na gol hel lai sang na hoi chi chi ati. Abol lou mai chu la. Kagel sanga sangjo a Pathen eipui ahi kei. Kaloinu in, kaloinu in singsun ahin, phungse sun alou a. Aman asei, navang aphai kei nei kimu, ken Solal na kimu nang vang phai o nei. Ajeh chu, mihao khat toh kicheng in lang, milen milal toh kicheng in lang chun, koimachan na value mu lou ding. Pastor jeh a na pan jeh in. Na dam sunga number one, na prize alet dan mol na neh lou ding. Number two, na prize alet dan direct a mi ho chun oi api nati e. Ola kei jong hi mo mi neisa. Mi Solal ji hi nom atama tam chan Samolal kihet lou va. Kachi. Nang le nang na kiphatseh ta. Akoiman lei phatseh lou, ei beh kiphatseh lou. Leiset chunga ka life a dinga sapte need most, akhohpen a tuchan geiya ka pengthah nia pat a kagel. Ka hinkhoa akhohpen khat kanei chu Jesu ahi. Hiche Pakai Jesu neikha mihem kiti chu leiset a vangset ni anei talou ahi. Avangset kichai. Tua ve tong mi imu jousen Solal vangphatna iti seisei ji. Ka loinu avetna kei vet kah te na vangpha vale chute kimu kit. Jong na seikhel poi, amen. In sadoh jou lou ding ama hung lhun phat na in khat asah kit chu. Tua ka chen na. Na vangpha vale ati kit. Ahile car khat tua kan tor, car, Swift car khat nunga pan a tup chong khu, ka kichen ni phang di ama pudoh na ding mama, aman achoh kit. Ka chong ka mu jouse, iti vang a vangpha ni em ati chu. Ka lunga, kei ka vangpha lou le koi vangpha na. Ahi chu vangnei pa kanei chu la. Hallelujah. Nangho kani lei bol chu ken nanep tia, imacha di kati. Nahon sum nahol lou a, kei hi sum lou anin hol ahi chu. Hoi ana mama tatai. La ho ka um e kati. Ana ve ta sum in hol nalai di chu. Hallelujah. Tuna i sum boi le na personal life, nangma dinmun na boina hi thil dang ahipoi, Pathen toh na kihou thei lou jeh. Thil tah ka Jesu pa te. In hoitah sahdoh thei. In nal tah choh thei. Phai le len tah chohdoh thei. Amavang Pathen toh na kihou thei lou ahile, i soh jouse chu na boina ding. Solal bung 5 chang 1. Na thei ta? Mi hao a hao a insung boi tam a. Inchen tamtah um a, a insunga aji acha toh kihou thei lou tam a tam. Hijeh chun phatah tah in gel u sopite ho tuni jan. Hijeh chun number 1 a i seinom pen tah chu tuni jan a i topic hi Pathen toh kicham in. Pathen toh kidou hih in. Second Corinth bung 5 chang 20 na hi, tu chunga i thupi. Paul in Corinth mite angeh chu ipi ham tile, Corinth hi gasei dinga, tulai khanga dinga Moreh tabang ahi. Sum tamna mun ahi, sum kolveina mun ahi, kongkai mun ahi. Chuteng le, hiche khanglai a dinga mi bolthei ho jouse sum kolveina mun ahi. Mingol tamna ahipoi, miching ngen kiloikhomna mun ahi hilai mun hi. Chule houbung thudol lai a hung boi u ahi. Boina tamna pen khat houbung koma chu Paul in ipi asei em, Pathen toh kicham uvin kangeh nahiuve ati chu. Hijeh chun tuni, ahung kikhom nungah gollhang hihen lang, pate hihen lang, nute jongle, akhoh pen tah a tujan a i geldoh diu hi Pathen toh kicham. Hiche chu ahi. Ibola Pathen toh kicham ngai ham ti hi tujan phat in answer themkhat question kadoh ding. Ibola Pathen toh kicham ngai ham? Ibola Pathen hi mihem a dinga ngai ham? Hiche thudoh pa hi tujan phat na i ngaito khom diu ahi. Camp sunga lungset tah in ana kingaito uvin lang. Amos bung 3 chang 3 na chu vet nai. Mi ni chu akihouto masat lou va ahile akilhon khom thei poi. Na, mi ni chu akihouto masat lou va ahile akilhon khom thei poi chu. Kichen kiti jong hi kimo chen ahipon kihouto masa. Gollhang in nungah kidonga, nungah in jong question i doh ho chu in donbutna. Gollhang pa chu nungah nu koma nei lungset nam? Ken vang nang kahung dei e, akipat nai chu. Nungah in gollhang ahel ahipoi, gollhang chu nungah akihel e. Question tamtah kidong ahi. Kei vang mi genthei insung kahi, ahivangin kaji dinga kavet le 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 nang tailou dang kagel thei poi ti hi nungah nu chu final kihisah. Nungah dang jouse sanga jong nang nahi kiti chu. Gollhang ho jong ajou jou asei kit. Ama sanga phajep Kangpokpi langa gamu ahile, alunghei kit tave. Chuchu pasal problem. Tunia kei ibola ngai ham iti ahile, iboinau hi Pathen toh kihou thei lou ji. Tu chunga chun Colitis problem jin katoh ahin, kapam potna ding laitah khun aboh khat ahung umdoh tan. Biopsy kibol ham, ipi ham khat kibol le chun kon khat in cancer jong ahi ti mai thei. Bathroom a kalut in kaloinu kavetsah le kati ti jatsa ati. Pathen henga katao tah chu. Ahi chu tulai a doctor chi chu chi lou phai oi. Nache a le Covid test nakibol ding, abana amahon attention apeh u chu Covid attention apeh masat pen. Finally, teng le bou, adang dang a chu thi diu ahi. Kalungthim a ma chu, mihem sempa chu Pathen in ipi peng le Pathen koma kache masat ding tai. Pathen koma address kabol in taona kanei tai. Taona kanei a le, ajing jingkah a chun kaloinu toh, kaloinu koma, ve mong mong um nalan tin. Tila chu pampot kabol a le, aboh pa chu boh ngeng ngai, ito isop le kimai kha. Ajing jingkah in, kapampot na le, aboh pa chu um tapon ahi, Pathen thangvah in. Hiche a chu tunia namasang uva kadin thei ahi. Tunia Pathen hi mihem a dinga khop pen e ti hi tuni jan a nagel lha thei le, koima chan mingol nati lou ding. Miching nakiti ding ahi. Johan bung 15 chang 5 abina chu sim a le, kei louva nahon ipi nabol thei uvam ati le. Hia ka khat in ikichihsah, ikihetsah thu ahi, Pathen pang lou ila, imacha ibol thei lou ahi. Minu khat in, ka insung e, ka thu thu e. Mipan, ka insung e, ka thu thu e. Na thu thu ahi ahile, dammo da tang ahile. Na thu thu ahi ahile, na e su phat in khu kham tang o. Na thu thu ahi ahile, ibola na kimolsah ham? Na thu thu ahile, ibola neocha khat na sei dinga khaini ding jong na ngol lal ham? Na thu ache ahile, ibola na dammo ham? Na thu ache ahile, ibola na ji, na nu, na pa thi thei ham, na khammo ham? Vannoi leiset a thilsoh jousen sakhi ape, na thu ache poi ti sakhi ape e. Tua hi ka insung ka thu thu e. Haosa na sei ka khosung e ka thu thu e. Ana na thu thu ahile ka haosa ho kham tamo. Na thu thu ahile doi choi ho jouse, Manipur a doi choi jouse, na thu thu ahile, doi choi jouse ban tha tamo. Na thu ache ahile NSCN ho jouse, ipi ham khat bol in lang that tamo. Na thu che lou e. Na thu che lou e. Ibola na thu che lou ham? Pathen thu kihu thei lou ahi. I Bible mama uvin asei, Pakai hon ama pala ko ha dou thei diu. Number one ahi ta. Mihem hinkho hi Pakai apan lou le aboisa ahi. Jesu Pathen thu kicham ngai chu, hallelujah. Mihem hi Pathen lou ahi thei lou ahi. Ahi chu Genesis bung 1 i vet na le Pathen in thil asem jouse khu aboncha phasah chu. Aphai, aphai, aphai. Pahcha hihen lang, ineh ho hihen lang, neh thei lou ho hihen lang, don thei lou ho hihen lang, twikhanglen a nga hihen lang, lei chunga sa hihen lang, min a mu thei hihen lang, mu thei lou thil jong le aboncha kei a sem cha hi, it was good, aphai ati. Hallelujah. Ahivanga, aphalou khat ana sei kit chu, chapter 2 a. It is not good man to be alone. Pasal achanga aum hi aphapoi ti ne. Theologian Bible hi sei vang asei ahile, pasal le numei seh seh asei ahipoi, inclusive topic ahi ati. Pathen in mihem hi achanga um dinga asem lou ahi ati chu, hallelujah. Amen. Pathen toh kilhakang lou ding, Pathen pang lou a hing thei lou ding, Pathen jao lou a hing thei lou ding, kipha thei lou dinga ana sem ahi. Hijeh chun mihem koi koi jongle pate hen lang, nungah hen lang, gollhang hijongle, Khrista Pathen pang lou a, Pathen jao lou a nahi nai le, mihing nahi tapoi ti nakihet ding ahi. Meilhon, sa marak, mi marak, ati chu chu. Sa marak, mi marak, mi jong hi behseh lou, sa jong hi behseh lou. Ajeh chu, sa chu pha nalai chu tua hi, Saikul area che ho sanga, uichal jong thing jo nalai chu. Ajeh chu tuni chan geiya uicha ju don kamu lou. Uicha kani ne jong kamu lou chu. Uicha kingolsa jong kamu hih. Lamlen a uicha hung kingolsa namu kha uve? Ha? Mu lou le na. La. Nupi ho la, taona mangmang e. Pakai Jesu min katao e, amen. Adang chu amen chu ni phat ahitai tina dang. Het phat ahitai. Amen ti chu nu bol phat ahitai tina dang chu kati. Khatna Pathen toh kihou theilou ho hi, ipi ham itile, Pathen in standard thum anei in ahi. Psalm 139 kasim a ahile, Pathen in adatha theilou standard dinmun thum anei in ahi. Khatna chun omniscient God. Ahetlou kiti mong mong umlou ahi. Hallelujah. Solal A to Z he hi kei neipi jong hilou ahi. Solal A to Z he hi Touthang ho hilou ahi. Solal A to Z he hi scientist ho jong ahetlou ahi. Nikhat chu mi khat in lunggim tah in, "Oi pu, tuchung COVID asei uva ahile, kum khat kum ni kichai ding ahi ti tapouve, pandemic jong ahi tapoi, endemic ahi ti tauve." Koi sei ham kati le, scientist hon asei e, ti tu jong san, ajong san u sei. Kapute kakilom tin jong san jong kahai lou lai chu pu. Kaloinu Singson hi tin eipho pho jong chu pulpit kisan a jong san ti ho sei da ta nati chu. Ajong san la thu kisei ti jong san kati lou le ti. Akio, among mong a jong hi, Ukhrul gam a hung kon ho hi, ikimuto le jong hi ana che dan ta, kihou a hi. Na, Sadar Hills langa, "Good morning, jingkah pha," tina tabang chu kihou langa. Jong hi ana che dan. Jong nang la bu ne ta. Ai, ta chu kihou hi. Alang khat a isei le jong chi nang kiphalou. Tuni jan phat in sopite leiset jong lamdang tai, tua hi vannoi leiset hi normal jong le new normal ahitai, masang tabang talou ahi. Hospital jong masang hospital hitalou. Bazar kai jong masang bazar hitalou. Thil ineh ho jong masang a kineh ho kimu talou ahi. Vannoi leiset hi sapten from bad to worse ati chu aphamo sanga khoh cheh cheh ding ahitai. Pathen kathangvah nahi. Ajeh chu i Bible in asei jouse hi Sangai Express sanga express jo Bible in aseisa ahi. Pathen chu ijakai he jeh chun, nahet lou jouse nahetsah thei Pathen ahi jeh chun, Pathen toh nakicham lou khoh e. Hallelujah. David lengpa hi Pathen in apachatna khat um ahi chu ama hi. Chonset jong abol, numei jong ajonpi, mi ji jong alahpi. Saikul langa ho sanga nasa jo hi chu. Keiho kapute khat chun jian ko min tin. Touthang di kan ho kachi vang, ipi nakisa, ji nakom a ma tu, ipi ken khat sese kapuilut chu nalungdon pi am. Solomon te ipa cha hui jat jat na ni. Yo, Touthang ho jong hi bol hah tho ahi chu. Ya, bailam te na tham thei khat cha um lou. Jon gen te ti hi na ma. Solomon te ni pa cha chu alungmonpi hi chu. Cha chu si chu. David khu van gam lut dam ata. Deacon hon sei di hi. Ami a deacon ho jong lungdon me na min deacon a pansa bu ya Bible. Bible he khat sa. Amo mo na chu, David jong athi kona chu, numei khat jong akipuilut hilou mo. Ati chu le, deacon ho sei sei chu, ti ba ha. Ama lungmon na chu, David alutna le kei jong kalut ding ahi. Aman bon ji tamtah nei a lutna le, kei ni seh seh ahi, vat bon avat nalai ati nalai. Ahinla, Old Testament thu ahin, according to the dispensation, phat abih bih a Pathen ahop dungjuia chu, eiho New Testament khang vang ahile, masang tabang hitalou ahi. Pathen in among mong a pasal khat khat in ji khat anei ding ti chu ahinai. David teng chun abol khai ti Bible a kisun lou ahi. Aji tam nei jeh uva, aji hao jeh uva, ichan geiya hahsatna gentheina Pathen lunghanna achung uva lhung ham ti jong chu Bible a nasimdoh lou ham. Hiche hi chu, ama David chunga Pathen alunglhaina hi, David hi Pathen toh kihou theilouva um ding hi adet theilouva. Hallelujah. Sam 51 sim a le, kachonsetna ho hi kamai a akilang jing e, Pakai. O Pathen, huhhingna kachanna kakipana chu neipe kit tan. Chule aman a-it pen chu, take not away thy Holy Spirit, na lhagao chu keiya konin neiladoh peh hih beh in ati chu. A-it pen chu numei sanga it chu Pathen lhagao ahi chu. Pathen thangvah in. Pathen toh kilhakang lou, Pathen toh pankhom, Pathen jal a gal ajo ho, Pathen jal a Goliath lu atan ho bang chu, ama nung geldoh le, Pathen dalha a, Pathen haimil a, Pathen thalheng a, thil dang khat alungthim a koilut ding vang chu, David nom talou ahi. Hiche chu ahi, Pathen in, "You are the man after my heart." Kalungthim toh kinai mama chu David nang nahi ati ta chu Pathen thangvah. Hallelujah. Min chonset bol ji jong ahe na, kihei ji jong ahe chu. Saikul a ho chu, lui don don na, koi chan a ve che jong aho lou da. Mun khat a hi, jangkei a kadin le kalhuhsim jong hi kihom theilou chu kei. Kahung vale le le bol ji ji. Tuchunga khat beh, Langphung ho khat beh, kivohsah ding kati chu. I that ngam chang jongle natupau kahin, i that ding kati. Kati ngam chang pai. Ahivang Langphung te manna ding vang kasei lou ding. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in, amen. Amen. Hello ha. Ticket dang natupau. Pathen toh kakihou theina chu tuni kakisonna ahi. Kidang kasa chu. Kachan dinga kilom lou Pathen in thil tamtah eipeh chu. Amen. Hallelujah. Amen. Pathen in nanga dinga it um lou chule tunia nakihou thei tilou ahi bou e. Mihem khat chun gal ijat nei jongle khoh lou. Pathen gal a nanei kha ahile chun, koiham nanga dinga nadinpi a nahinna ding chu um talou ahi. Amen. Amen. La. Ahi chu man ijakai ahe. Amana khankho ding agelna, ibola kalungkham ding ham khonung thu ding gelna. Nupi ho lunggim na pen achate khonung ding thu. Nupi khat in kei koma thingmul pil ma. Ai pu, kachate ka mong mong le. Pu yo kare do ko. Kachate kalung akham vale. Kalungkham vale le da yin ta mo. Kalungkham kham na ding na vet ham ko. Ahi chu mi chavai nachate asei ngailou na vet le nalungkham hih doh. Hiche chu kasei chu nupi nu koma lungset tah in naji nachate in dalha lang kei ni vet lhum kei in. Ahi chu kei lungkham lou kahi chu. Tahsa gam a kapute ho, kapite ho, ju neh laiya chu kei jong kajao kha kaneo lai. Ju don un tin, vaigu cheh un tin, kina jong umlou, akijol kai jong umlou. Kapan asei chu som kaleng uvin, nungah toh jong kalungkhom uvin. Adongmanu le adongmapa jong jan teng le chun lungkhom kitin ase langa hilou na. Tachu, thingpheh khopha uva, tachu kijam khom jiuve ti chu. Pathen loupina ding koimacha akijol kai jong umpoi ti. Ipi ham. Se le pha hetna Pathen apeh maimai chu ijeni masanga hi. Ipute chanu, chuteng le ikhosung nungah khat chu. Ahinkho suhsetpi lou ding ti chu Pathen in alungthim uva aphumsa um ahi. Hichan geiya chu kitah u chu la. Kangainom dan a lasah jong chu. Kive to uvin tin khatpa la, la ha. Lungkham pute nang sengol ngai. Lungkham pute nang sengol ngai. Kalung ahale, ini sasa ho. Hallelujah. Kasei nom pen tah chu Pathen ahet lou vang uvin, Pathen hettheina lungthim chu longpung in asei banga, alung uva, Pathen in akhungai tai, sopite ho. Se le pha hetna kanei e tiu, se le khut dom tiu. Okay, namai kha tu, se le pha ni. Se jong nahe, apha jong nahe, nahe ta. Hijeh a chu iputen ju adon un, sa aneh uvin, vaigu akiban uvin, se jong ahe uvin, apha jong ahe uvin, hijongle, apengthah e kati nahipoi, alung uva Pathen hetna chu Pathen in ana khum tah jeh chun amaho jong louvin, gai louvin ana um thei ve kati chu. Tulai a vang chu hia, thingpheh na pha uva nalut kal jiu chu. Kichai. Baro jong ngah doh hi. Pung 9 langa khat chai mu te. Ka phanom e tiu chu nakhut dom tiu, ka phanom e. Ka phanom e tiu chu nakhut dom tiu, ka phanom e. Hallelujah. Ibola na phanom ham, na phatmo na ke ni chu la. Hallelujah. gat kihol. Kasei gel a nungah ho. Kihoi ahile kihoisah ngailou, ajeh chu kihoi dia. Ibola nungah tamtam kengkoh tup sang a dei ham, anem a kihet le asang. Ibola namai a powder ngai ham, namai a kisuhpoi tina ahi. Tina. Naphatnom a, kaphatnom e, ahi chu naphatnom nangman nakikon pa. Ahile kasei nom chu naphatnom le phatnom. Ibola naphatmo? Kon phamo nati ham? Ko ham nati? Natil pa chu chu tuna atil kalah nom. Ka kasei. Gothol KBC, Prayer Mountain a, hilai ka Prayer Mountain a, kabol le. Ko henu, ken ti kipat ni ti jan a khat cha lim set a hung khat cha lo. Ala va agunda don pa ka ni hol. Solar ti pa chu kabol ka set. Oi, ama, oi, solar. Ala kyong ka kisil dap in tin mei ka ni ki oi le, en hon mo chun. Mo ye ve ho, tilai a, mei koma to hi oi pusul. Ka ti yo oi, na, ka ti yo ne e. Mobile a thusei ka ngai le, lim chu kitoh mo ne e. Ka te pe ong ka sei, ti pu te te si la ong kisei le na ya chu. Direct na pu ong ka sei. Ipi le te oi pu na. Na til la. Ya chu ma kimu le, volai voi thei lou. Kei le, kei thei lou. Kei sanga le na le, alon ye. Ka chu kinung le a keng la. Black le pon na va mo. La do re kita ve. Tuna kasei nom pen chu, Pathen toh kichan diu ham? Ajeh chun God knows the best for you. Nanga dinga phapen nang nahet ahipoi, nasempan ahet ahi. Anu mi diu sin ko tong. Chapa hoi ta, i kithang ti ve tu tu va. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Kaneo a pat a kahet lou khat kasei ding. Tarik ijat a kahung khandoh ham jong kahet lou. Minute ijat a chu kakhan ham jong kahet lou. Iti ana khan ham, ahe sese nakhut tam. Najun thah pan ana khan. Na e thah pan ana khan. Ahilou le nakijit lele a hung khan nahi. Koimasat ikhan pat hung kihe lou ahi chu. Amen. Kachapa neopa khu khang nom intin, ningkum chan geiya chu alhase chu. Ahile tukum a chu hung khang jo intin tua hi, kei sang a sang ta chu feet 5 le inch 7. Kei kaneo vang a kachate ni len thei. Ahi chang chu sulal bol theina siki jong jao lou. Pathen in nahet ahi sopite. Hallelujah. Ipi nabol ham? Hoilang najon ham? Ipi nangaito a hitia hi jon nahi em ti hi Pathen in sot a ahet ahitai. Hallelujah. Covid na mi tamtah thi ahi ta, nangho nathi lou ham, Pathen in ati, khut akoi e.